Anjir. Lebay aja sih gua. Terus gimana Buset lah, dong, gua Jong? pulang bagaimana ini katanya. Nah, ini mah udah bukan paket lagi yang gue pikirin, gua. Lah di rumah orang pikiran saya. Wah, ini brengsek nih kan saya nih ya. Ya, saya Anjir, telepon dong iya. bos saya. Pak, saya ini kejebak banjir kata dia. Kejebak banjir di mana? Di komplek ini gini gini. Ya lu ngapain jam segitu masih nganter aja kata dia begitu. Terus bagaimana ini? Ya udah kalau kagak lu anu dah, lu cari rumah yang bisa di pintu paket, lu taruh situ, besok lu ambil lagi. Biasanya begitu bocah, katanya begitu. Saya cari warung, Bang. Bu, saya punya duit 15.000. Saya tolongin saya apa? Ini paket ada berapa biji? Saya foto, saya nitip ya. Bukan ini mah bukan barang sembarangan. Iya. Beneran barang bener. Saya bilang besok pagi saya mau antar lagi dari sini. Ini saya mau keluar kagak bisa. Yang ada nih basah. Iya, Ya udah iya. tong taruh aja situ kata dia. Oke. Ngomong gitu. Iya, pulang nih dia. Pulang. Balik lagi ke percintaan dong. Iya, ya balik kan? lagi ke Set, percintaan. udah usaha nih, Bang. Iya. Set, udah usaha disuruh usaha segala macem. Kita lagi giat-giatnya kerja.